Vaspurakan Krallığı var bu Gevaş ve şey tarafında işte bu bölgede. Kral Gagik var, 1. Gagik. Hiç bilmeyiz. O buranın aslında kral yönetim burayı başkent yapıyor, kiliseyi. Evet. Ve bir de 1915 yılında maalesef çok kötü olaylar oluyor burada. Çünkü Ermeniler birçok insanı burada öldürüyor tehcirden önce. Hani bu Ermeni olayları var ya. Evet. Tehcirden önce Ermeniler buraya isyanlar çıkarıyor. Birçok kadını, çocuğu buraya, kadınlar burada tecavüz ediyorlar ve diğer tecavüze de sonra kadınları falan öldürüyorlar, atıyorlar.